Ale dobra, to dobra. Powiedzmy, już cicho. Ten wykład trochę bardzo zgapiłem z WW, bo doktor Radoszewski zrobił bardzo dobry. Trochę bardzo, no po prostu go okroiłem, bo jest parę algorytmów, których nie chciałbym poruszać, to są mało przydatne, a przynajmniej można je zastosować. Także ogólnie powiedzmy sobie na początku, o czym będziemy dzisiaj mówić. Będziemy mówić o liniowych algorytmach tekstowych. No, co to oznacza? Że to będą jakieś algorytmy, które działają na tekstach, które wykorzystują ich własności w jakiś ciekawy sposób, na który bardzo ciężko wpaść samemu, ale jak się już to wie, to można ciekawe rzeczy na tym robić. No i liniowe, bo działają OODem. Przy czym nie zawsze widać, że one działają OODem. Także będę tłumaczył czemu. No i tak, najpierw powiedzmy o liniowych algorytmach tekstowych, o których nie będę mówił. Pierwszy to jest pref, tak się nazywa ten algorytm. I on nie jest jakiś przydatny, więc go pominę. A drugim algorytmem jest algorytm Manachera, albo Manachera, nie jestem pewien jak to się czyta. I to jest algorytm znajdowania palindromów. To znaczy mamy jakieś słowo i dla każdej pozycji chcemy znaleźć parzysty i nieparzysty palindrom. Każdy wie, czym jest palindrom? Nie. To jest słowo, które czytam na początku, jest tym samym, co czytamy do końca. Dzień dobry. No i tak samo palindrom parzysty, czyli taki, który ma nieparzystą długość, i parzysty, który ma parzystą. No i czemu się je rozgranicza? No bo zauważmy, że jak jest palindrom, który jest taki jak kajak, czyli jest nieparzysty, to ta literka nie ma żadnego znaczenia. Tutaj można wstawić wszystko. No bo ona jest sama swoim odbiciem lustrzanym, bo oś symetrii przychodzi tak, a tutaj przez nią. No i ogólnie oczywiście dlatego nie będę o nim mówił, bo on jest, powiedzmy, trzeba go wkuć, co jest mało interesujące, a można go zastąpić haszami. Po prostu w insercie po haszach dla każdej pozycji. Więc nie będę go poruszał. Dobra, to zacznijmy może od wprowadzenia paru pojęć. W sumie głównie większość czasu będę wprowadzał pojęcia elementów. No to pierwszym pojęciem będzie prefikso-sufiks. Czym jest prefikso-sufiks? Może nawet to zapiszę tutaj. Prefikso-sufiks to jest taki prefiks, który jest spójny z danym, taki sam jak jakiś sufiks danego słowa. I teraz mówię, o co mi chodzi. Na przykład mamy A, B, B, A, C, D, E, F, G, A, B, B, A. No to prefikso-sufiksem jest wyraz A2 ze względu na to, że występuje taki sam na końcu, jak i na początku. No to jest dość intuicyjne. Myślę, że każdy rozumie. Czy może są jakieś sprzeciwy? Okej, no to chodźmy. No i tak samo byśmy chcieli wyznaczyć te wszystkie prefikso-sufiksy w jakiś mądry sposób. No i ogólnie no, można byłoby to robić jakimś brzydkim inserchem na haszach, coś próbować kombinować, ale dla jednego słowa to by było spoko. Ale chcielibyśmy znać to dla każdego prefiksu. To znaczy, dla każdego słowa, oznaczmy to słowo jako S, dla każdego słowa, które ma postać 1 do jakiegoś i, czyli początkowego fragmentu tego słowa, chcemy znać najdłuższy jego prefikso-sufiks. Czyli, no dla tego słowa to jest to. No i teraz zauważmy, jak to wygląda. Nie możemy po prostu lecieć na pałę jakimś fajną gąsienicą albo czymś takim, która by nam to liczyła, ze względu na to, że na przykład ten prefikso-sufiks jest no, jakiś długi, bo ma długość 4, ale tutaj już w ogóle prefikso-sufiks nie występuje. No bo mamy do czynienia z A i B. Tak? Natomiast już później, gdybyśmy chcieli to rozszerzyć, no to mógłby występować, na przykład właśnie dla tej literki nie występuje prefikso-sufiks o długości 1, ale występuje takie o długości 2, BA. No i dlatego też widać, że nie można tego researchować w żaden ładny sposób. No i ogólnie do liczenia prefikso-sufiksów w ten sposób będzie nam służyć tablica P. Tak ją się oznacza, to jest oficjalna jej nazwa. Oczywiście można ją zmienić, jak sobie będziecie wleczyć. No i P i tej komórce trzyma po prostu najdłuższy prefikso-sufiks słowa S od 1i. No i teraz, żeby to policzyć jakoś mądrze i ładnie, to potrzebujemy paru lematów. I ja je sobie zapisałem, żeby nic nie pomieszać. To tak, pierwszy lemat
to jest lemat, który brzmi tak. Jeżeli mamy jakiś prefikso-sufiks tego słowa, to prefikso-sufiks tego prefikso-sufiksu jest również prefikso-sufiksem. To brzmi dość bardzo źle. I zajęło mi rozkminienie tego, o co w ogóle w tym chodzi, no dużo czasu, bo nigdy mi się nie chciało, dopiero zająłem się tym ten weekend i okazało się, że to jest w sumie jakieś oczywiste. No bo zauważmy sobie, że kiedy mamy taki prefikso-sufiks, dajmy na to, że on wygląda w ten sposób, to jeżeli on ma jakiś inny prefikso-sufiks, który wygląda w ten sposób, no to jest również prefikso-sufiks całego słowa, bo skoro to jest ten sam co to te słowa występują również tutaj. To jest dość ładne. Więc ogólnie z tego idzie wniosek, że wszystkimi prefikso-sufiksami słowa o długości n będzie p od n, p od p od n, p od p od n i tak dalej. No bo gdy mamy jakiś prefikso-sufiks, tak, to kolejnym mniejszym będzie prefikso-sufiks, który również jest prefikso-sufiksem tego, no bo tutaj jest to samo. Tak? Więc jeżeli mamy obliczony prefikso-sufiks, powiedzmy tak, mamy obliczony ten prefikso-sufiks i on jest jakiś duży, to kolejnym mniejszym prefikso-sufiksem będzie jego prefikso-sufiks, czyli to, co mamy tutaj, tak? Czyli ten kawałek, ten czerwony. Kolejnym prefikso-sufiksem będzie ten, który będzie prefikso-sufiksem tego prefikso-sufiksu. Czyli oznaczę go na zielono, to powiedzmy, że on wygląda jakoś w ten sposób. No z tej samej własności, bo jeżeli on występuje tu i tu, to znaczy, że występuje też wszędzie tam. No bo to są te same słowa. Tak jak to się zarysuje, to już nie wygląda tak źle. To wygląda całkiem sensownie i ten temat ma jakiś sens. Kolejny temat to w sumie nie wiem, czemu doktor Radoszewski nazwał go lematem, bo to jest według mnie raczej spostrzeżenie, więc może nie będę tego zapisywał. Wygląda ono tak, że jak chcemy, skoro to są wszystkie prefiksy-sufiksy i one przy okazji są jeszcze posortowane rosnąco, to można po prostu, jeżeli chcemy rozszerzyć nasze S od P, to znaczy dajmy na to, że mamy obliczone pierwsze ile elementów, od 1 do i w tablicy P. No wiadomo, że zerowego elementu, a właśnie, bo jeszcze prefikso, czy słowo samo w sobie jest swoim prefikso-sufiksem? Nie, tak. No tak, jest, no bo jak mamy, no bo ono samo jest równe sobie, to one są równe tutaj, tak? No to chyba nie stanowi żadnego problemu. Czyli ogólnie, gdybyśmy chcieli znajdować takie prefikso-sufiksy, to po prostu wynikiem dla każdego słowa byłaby po prostu jego długość. Dlatego wprowadza się jeszcze dodatkową terminologię i nazywa się wszystkie prefikso-sufiksy, które są krótsze od długości tego słowa, prefikso-sufiksami właściwymi. I jak ja będę mówił teraz o prefikso-sufiksach, to będzie mi chodzić właśnie o prefikso-sufiksy właściwe, bo ten ostatni jest bardzo ciekawy. No okej. No to w takim razie możemy spróbować. Chcemy obliczyć p od i plus 1, mając obliczone pierwsze i elementy. No to wiemy też, że dla słowa o długości 1 jedynym prefikso-sufiksem, jaki ono ma, jest ona sama, tak? Czyli ta literka, bo to słowo będzie składało się tylko z jednej literki. A to nie jest prefikso-sufiks właściwy z definicji, więc dla niego p od 1, tak, będzie równe 0. To mamy jakiś początek, mamy jakieś możliwości do stworzenia fajnego dynamiku. No to teraz jak go zrobić? No zauważmy, że kiedy mamy jakiś prefikso-sufiks, to on będzie również prefikso-sufiksem tego większego słowa. Może to zmarzę, bo będzie na razie niepotrzebne. I to jest dobre, moja ręka marzy lepiej niż te gąbki. Spoko. Te gąbki za jakiś czas trzeba wyskrobać. A chce ci się? Możesz teraz, jak chcesz. Dobra. To teraz mamy obliczone dla tego słowa. Tutaj jest jakaś pozycja i, tutaj jest i plus 1. Czyli chcemy dodać tę literkę.
no to jeżeli tutaj mamy taką opcję, no tutaj zielony, o super, jeżeli ta literka zielona będzie równa literce czerwonej, no to możemy przedłużyć ten prefiks o sufiks o 1, jest fajnie. Mamy nowy maksymalny prefiks o sufiks dla tej literki. No ale jest przypał, kiedy ona nie jest temu równa. No bo skoro nie jest równa, to wiemy, że tego prefiksu sufiksu nie możemy rozszerzyć. No to weźmy drugi maksymalny i sprawdźmy, czy jego się da rozszerzyć. A potem trzeci, czwarty i tak dalej, aż znajdziemy taki, który się da, lub dojdziemy do prefiksu suffiksu, który jest równy 1. 0. Który po prostu nie ma długości. Bo wtedy wiemy, że takie słowo nie ma w ogóle prefiksu suffiksu i możemy wrócić do niego, że jest 0. Ops, sorry. No i zauważmy, tak? Masz pytanie? A ta zielona nie po drugiej stronie? No nie, no bo popatrz, chcemy, żeby prefiks o sufiks, tak? Czyli tutaj, bo to nie jest odbicie lustrzane, tylko to jest dokładnie to samo słowo. Tak jak, no miałem ten zapis ładny, może jeszcze raz to zrobię. A, B, B, A. To jest zły przykład. To jest zły przykład. To jest zły przykład dlatego, że on faktycznie. jest... Rzeczywiście, nie będzie do tego. A, B, C, D, nie, E też nie będzie dobrze. Albo dobra, F, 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 A, B, C, D. To jest prefiks o sufiks. W sensie, to jest to samo co to nie jest odbicie lustrzane, tak? Gdyby to było odbicie lustrzane, to by ten algos był jakiś łatwiejszy. W sensie nie trzeba byłoby zauważyć jakichś ciekawych rzeczy. No okej. No to w takim razie, gdybyśmy, no to po prostu weźmy wszystkie te prefiksy, sufiksy i sprawdźmy, co się z nimi dzieje. Czy wszyscy zrozumieli w ogóle, o co mi chodziło? Tak? To teraz może zapiszę kod do tego i wezmę go z neta, żeby nie zrobić głupiego błędu. Takie rzeczy się dość często w sumie zdarzają na wykładach. A z autopsji wiem, że jednak mimo wszystko te kody z wykładów potem się bierze i próbuje się implementować zamiast myśleć nad własnymi, przez to się robi głupie błędy i nie wie, o co chodzi. Dobra, to może wywalę to. Algorytmy. Nie ten. Też nie ten. Ten, super. To najpierw. Jakim kolorem chcecie ten, żebym to zapisał? Bo w sumie mam. Nie mam takiego. Mam tylko te 4. Dobrze, no to tak. To wtedy tak. A oni w ogóle inicjują, żeby prefiks o sufiks, który nie istnieje, był -1. No spoko, tak też może być. To ogólnie tam w niektórych wersjach tego algorytmu daje się, że jest -1, a w niektórych, że 0. I to w zależności od tego, jak wybierzecie potem no resztę rzeczy, czy na przykład numerujecie ciąg od 1 czy od 0, to będzie miało duże znaczenie. A tak ogólnie to nie. Ja będę mój numerował tak trochę nie po informatycznemu, bo od 1. Czyli tak. P od 0, czyli mamy słowo. To jest nasze słowo. Dobra, powiedzmy, że to jest nasze słowo. I tu jest pozycja 0, bo ona będzie się zaczynać od 1. No to jaki jest prefiks o sufiks tutaj? No on w ogóle nie występuje, bo jest poza słowem i lol. No to 0. Ale w pomocniczy sposób powiem, że będzie -1. Bo to mi się przyda później. Tak samo długość prefiksu o sufiksu będę oznaczał jako t. I ta długość będzie też równa -1. Na początek. Potem wszystko się będzie ładnie liczyć. No i teraz forem lecimy. For j równego 1 tu m du. Będę pisał w Pascalu. To mi zabroni? Ja. I teraz tak. Dopóki t jest większe od 0, albo nie, zapiszę to w drugą stronę. Albo dobra, mogę zapisać to w tę stronę. T jest większe równe 0. Tak nie zrozumiemy. And, no please, tego trudno nie zrozumieć. And x, s. Mówiłem, że to słowo ma być s, to będzie s. S od t plus 1 nie równa się. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi, ale najpierw dajcie mi to zapisać i nie płaczcie, że to jest Pascal. Za co? Nie, i paska. Ej, bardzo dużą część swoich początków klepałem w Pascalu i uważam to, że A KMP też klepałeś w Pascalu? Słucham? KMP klepałeś w Pascalu? Nie, wtedy jeszcze nie byłem na takim poziomie, żeby klepać KMP. Ale ogólnie to mnie bardzo rozwinęło i dużo szybciej nie rozwinąłem się dzięki temu, niż gdybym klepał C++ od początku. Słyszałeś, Michał? Zaczynaj w Pascalu. Nie polecam zacząć Pythona, to jest To nauczyć już nie zmieni. Java Mateusz. Tak, zaczyna to do tych. Dobra.
No. Nie, czasem można się uczyć na początek, tylko tyle, że po co, to jest wolne strasznie. Wróby. Nie podoba mi się sposób, w jaki ona kompiluje, ale nieważne. To jest już akurat moja subiektywna opinia. Przejdźmy do czegoś, co jest sensowne i do czego, jaki przejdźmy do tematu. Kurczę, nie mogę się wysłowić, to może po prostu ominę tę myśl. Okej, no to w takim razie liczymy po kolei te prefikso-sufiksy, w sensie kolejne komórki tablicy T, tak? No czyli lecimy po prostu forem, tego chyba wyjaśniać nie trzeba. Potem o co chodzi z tym while? Ten while jest taki dość ciekawy, bo on robi. Co on robi właśnie? Dopóki T jest, czyli dopóki prefikso-sufiks w ogóle istnieje, sprawdzamy, czy S od J to był ten przypadek, że mieliśmy prefikso-sufiks. Teraz już zaznaczę cały na czarno, nie chce mi się brać tego długopisu do ręki. Że ta literka nie jest równa tej literce. Czyli dopóki te literki nie są sobie równe, to wtedy zmniejszamy nasz prefikso-sufiks. Czyli T podstaw P od T. Tak jak pokazywałem. Kolejne prefikso-sufiksy to będą najpierw N, ale on nas nie obchodzi, bo jest niewłaściwy. I potem P od N, P od P od N i tak dalej. I to jest właśnie to. Kolejne wywoływanie się na kolejnych prefikso-sufiksach, tak? To jest, no i to robimy dopóki albo w ogóle okaże się, że nasz prefikso-sufiks jest zerowy, czyli ten warunek nie będzie zachodził, albo okaże się, że możemy to przedłużyć, tak? No bo przedłużenie jest fajne. O to nam chodzi. No czyli to drugie. I potem przedłużamy o jeden, bo okazuje się, że można. No, zawsze można. Ewentualnie nasze... tak, no zawsze można przedłużyć tę jedną literkę, bo znaleźliśmy, że jest spoko. Bo ten warunek nie zachodzi. No i co się wtedy dzieje? No po prostu pod P od J podstawiamy to T. Czyli znaleźliśmy prefikso-sufiks, który można przedłużyć, to go przedłużamy i mówimy, że jest maksymalny. No i to tyle. To jest liczenie prefikso-sufiksów. Czy ktoś ma do tego jakieś pytania? Jeszcze raz. Mamy tak jakby komórkę od tablicy w tablicy i tak. No tak, bo w sensie chodzi o... bo prefikso-sufiks to jest również prefikso-sufiks. A, no dobra. Tak? Dlatego odwołujemy się od kolejnych prefikso-sufiksów. No. A to, że powiedziałem to ze względu na to, że prefikso-sufiks to jest już wystarczająco długa nazwa, jeśli powtórzycie ją kilka razy, to brzmi bardzo skomplikowane. Ale nic. Co pokazałem wcześniej na rysunku. Dobra. Słowa? Słucham? Tak. Tak? To może powtórzyć ostatnie to, co mówiłeś tutaj na mojej tablicy? W sensie od którego momentu? To? Nie, No weź to- od tego, no. Już mówiłeś tłumaczenie, czym to działa. Dobrze. No weź od tego. Czemu to działa? No to może jednak użyję tych kolorów. To będzie chyba jaśniej. To tak, oznaczę sobie prefikso-sufiks. Zaznacz jeszcze jeden prefikso-sufiks, a potem prefikso-sufiks. Prefikso-sufiks, tak, właśnie mam taki zaraz, dziękuję. To jest mega dobry pomysł. To jest powiedzieć tego nawet nie Tu można. tu jest J, to jest jakieś J minus 1. J minus 1. Tak? I teraz tak, niebieski to jest prefikso-sufiks, a tutaj mamy mniejszy prefikso-sufiks, który jest również prefikso-sufiksem prefikso-sufiksu. No widać, tak? Czerwony jest prefikso-sufiksem niebieskiego. Czyli jest prefikso-sufiksem prefikso-sufiksu. Tak, to brzmi źle, ale to jest sensowne i jest bardzo mądre. Okej, no czyli tak. Sprawdzamy, czy ta literka na tej pozycji, czyli na pozycji S od T plus 1, jest taka sama jak literka na pozycji J. Czyli czy da się przedłużyć ten prefikso-sufiks. Tak? No. Jak się da przedłużyć, czyli ten warunek nie zachodzi, to go przedłużamy i mówimy, że P od J jest równe tyle. Tak. A jeżeli ten warunek nie zachodzi, czyli że te dwie nie są sobie równe, a do tego jeszcze można zmniejszyć, czyli istnieje mniejszy prefikso-sufiks, tak? Czyli taki, ten, który nie został oznaczony przez nas jako minus 1, no to w takim razie możemy ten prefikso-sufiks przedłużyć. Nie możemy go przedłużyć. Więc szukamy drugiego, największego i zastanawiamy się, czy jego można przedłużyć. A drugim największym jest prefikso-sufiks prefikso-sufiksu. Czyli to. Czyli T od T. Jeżeli T, to jest prefikso-sufiks, który teraz rozważamy. To brzmi już jaśniej? Czyli najpierw musimy wiedzieć, że tam jest prefikso-sufiks prefikso-sufiksu, tak? Tak, dlatego lecimy od 1 do m, bo potrzebujemy mniejszej wartości. I gdybyśmy... A m to będzie? Słucham? A m to Grube będzie? słowa. Dobra. Tak? To już, i to te podstawienie T plus i P od J, to znaczy T jest w każdym przorze. Tak, tak. No tak jak Po napisałem. while. Tu jest średni. Ja po prostu się upewniam. Po while do. Nie while.
Ale okej. No dobra, to... I teraz dlaczego postawiłem to -1 przed początkiem ciągu? No ono było po to, że w momencie, w którym to jest mniejsze od zera, tylko, czyli po prostu jest równe temu -1. Że jak widzimy, kiedy jest -1, to jest dla nas bariera, że już dalej się nie da. No i to jest ogólnie, tak wygląda algorytm liczenia prefiksów, sufiksów. On nie jest skomplikowany i bardzo Wam się przyda, więc nie radzę go zapamiętywać, dlatego się... Próbowałem setki razy go zapamiętać, nigdy mi się nie udało. A raz stwierdziłem, że zrozumiem, jak on działa i teraz już nie mam z nim problemu. I do tego się wykorzystuje. Do czego się go wykorzystuje? No to o tym zaraz. W zadaniach? Nie tylko w zadaniach. I sadyści to wektować małe dzieci. Ogólnie to jest jeden z ważniejszych algorytmów, jak chodzi o algorytmy tekstowe tego typu. Dobra, to teraz co miałem dalej w programie? Miałem powiedzieć o tym, czym są okresy słowa. No to... No tak jest lepiej. Czym jest okres słowa? Ktoś może z Was się domyśla, oprócz Pawła? No to jest okres, w którym słowo się powtarza. No, można tak powiedzieć. W ogóle czym jest okres? Okres to jest coś, co jest cykliczne, coś, co się powtarza. I to jest dokładnie to samo w tym słowie. Czyli dajmy na to, mamy słowo A, B, B, A, B, Zwolnij podcast. A, B, B, A, B. No coś takiego. No to A, B, B, A jest okresem, bo jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj i jest tutaj. Ale jak widzicie jest... Jak się nazywa taka sytuacja, gdzie... To jest okres, tak, to jest okres jak najbardziej. Tylko on jest niepełny. To jest okres niepełny. A co się dzieje, kiedy okres jest pełny? Czyli, że gdybyśmy mieli taką sytuację. To powstaje nam kolejny niepełny. Powstaje nam pierwiastek. Co? To się nazywa pierwiastek słowa. Chyba najkrótszy. No niepełny zero. Nie. To jest pierwiastek słowa. W ogóle pierwiastek to jest takie ciekawe słowo, którego używa się w zupełnie różnych rzeczach. Pierwiastek wielomiaru to jest jego miejsce zerowe, pierwiastek słowa to jest jego okres, który jest pełny, a pierwiastek liczby to jest ta liczba podniesiona do kwadratu, więc ogólnie... Słucham? No właśnie, to jest ciekawe, ja bardzo lubię to słowo. Poza tym bardzo fajnie brzmi. Dobra. I ogólnie jest jeszcze coś takiego jak pierwiastek właściwy. A czym jest pierwiastek właściwy? To jest najkrótszy pierwiastek. Czyli w tym wypadku abba. No zauważmy sobie, że kolejnym pierwiastkiem jest też takie słowo. Tak? I teraz warto sobie powiedzieć o zależności między prefiksami a pierwiastkami. A okresami. Ona jest dość ciekawa. Nie będę liczył prefiksów tego słowa, bo to było zbyt brzydkie. Lepiej narysuję to na schemacie ogólnym, czyli kreską. Okej, no to w takim razie tak, mamy sobie jakiś prefikso sufiks. Nie, to jest brzydkie. Inaczej go narysuję. Powiedzmy, że tak wygląda nasz prefikso sufiks, tak? To są jego długości, to co zaznaczymy niebieską, jakby ktoś nie rozumiał. I teraz tak. Jaką długość ma najkrótszy okres tego słowa? No to nie jest oczywiste, to w ogóle nie jest oczywiste, ale ma on długość e minus p od n. Czyli ten. To jest po prostu... To jedno słowo minus wspólna część? To jest, nie, to jest prefikso sufiks. To jest długość słowa minus najdłuższy prefikso sufiks tego słowa. To jest najkrótszy okres. Ciekawa zależność, że najkrótszy okres zależy od najdłuższego prefiksu sufiksu od tak. Albo w ten sposób, jak ktoś woli. No i czemu?
Czemu tak? No bo zauważmy sobie, że to słowo, które mamy tutaj, ze względu na to, że to jest prefiksem sufiks, ono też jest tutaj. Czyli się powtarza. A skoro jest tutaj, to znaczy, że było tutaj. W tym, tak? Czyli znowu się powtarza. I tak musi się powtarzać cały czas. Bo... Czy wy to widzicie? Czy mam to pokazać ładnie? Ładnie. Nie, ładniej, dobrze. Ok. To Średnio. Nie, to może nie go jest zwiększyć. Może go zwiększę, to będzie widać pięknie. Będzie tak super i w ogóle. Okej. Na przykład tak. Tak i tak. To mówię wam, że najkrótszy okres jest tutaj. I teraz zobaczcie, gdzie on jeszcze występuje. No występuje na końcu tego prefiksu sufiksu, a one są takie same, więc występuje również tutaj. Tak? A skoro występuje jako drugi w tym prefiksie sufiksie, po tym, to znaczy, że występuje też drugi tutaj. Więc występuje też tak. I analogicznie to się dzieje dalej. Teraz już to widzicie? To jest całkiem fajne. I ogólnie teraz jest jeszcze takie, to jest chyba, to nie jest chyba ten temat. Tak, on to nazywa zupełnie czymś innym. Ale jest jeszcze dobra zależność na temat pierwiastków. Tak? W którym miejscu? Dobrze, to jeszcze raz powtórzę w takim razie. Jak mamy sobie ten prefiks, mamy to słowo, ja mówię, że ono będzie okresem, czyli że będzie się powielało w jakiś sposób, tak? No czyli i będą się powielało koło siebie. I teraz uwaga, uwaga. Skoro to jest takie samo jak to, mówię o tych niebieskich daszkach, to znaczy, że skoro tutaj na początku tego daszku występuje takie coś, to znaczy, że ono występuje też tutaj. No bo to jest początkiem tego drugiego daszku. I teraz skoro ono występuje tutaj, to znaczy, że występowało zaraz potem w tym daszku. Tak? No bo... Czyli, że to jest takie samo jak ten daszek tutaj. No bo to jest... Tak samo jak w to jest takie samo jak to. Dlaczego? No bo tutaj z tą samą zasadą, tak? Bo tutaj mamy początkową część tego pierwszego niebieskiego daszka, a ona jest taka sama jak początkowa część tego niebieskiego daszka. No ale skoro one są takie same, a te są takie same, to znaczy, że ten jest równy temu. Teraz jest bardziej logiczne i sensowne. W sensie nie, jest dokładnie tak samo, ale sensiejsze. Okej, no to teraz będzie twierdzenie o pierwiastku. Ono się chyba tak nie nazywa, ale ja tak to powiem. Otóż uwaga, uwaga. Słowo może mieć pierwiastek, albo może go też właściwy oczywiście, albo może go nie mieć. I od czego to zależy? Zależy to od tego, czy to jest dziennikiem n. I to też jest dobre. Czemu? No bo n minus p od n, jeżeli to dzieli n, to wtedy n minus p od n jest pierwiastkiem nawet nie, wystarczy chyba implikacja, tak? Jest pierwiastkiem słowa f. I jeszcze, i tak samo, jeżeli n minus p od n, i to jest łatwiejsze do udowodnienia, ale to już jest trudniejsze. Jeżeli to nie dzieli n, to wtedy n jest pierwiastkiem słowa s. I teraz uwaga, oczywiście ja w tej chwili nie mówię tutaj o długościach, w sensie, że pierwiastek ma długość n, czyli jest całym słowem. A nie, bo tak naprawdę s jest pierwiastkiem słowa n, to jest skrót myślowy. To, co tutaj napisałem. I teraz tak, udowodnijmy na początku to pierwsze. No to jest jakieś proste, no bo z tego samego, co narysowałem przed chwilą, wynika, że one będą się powtarzać, tak? Że skoro to jest najkrótszy okres, to on będzie się powtarzać. Czyli tak. Czyli tu się powtórzył i tak dalej. I możliwości są takie, że on będzie albo niewłaściwy, albo właściwy, ten okres. W sensie może być pełny albo niepełny, przepraszam. No i kiedy będzie niepełny? No wtedy, kiedy nie będzie pełny. To zastanówmy się, kiedy będzie pełny. Pełny będzie wtedy, kiedy no po prostu... Kiedy będzie pełny? Kiedy długość tego znaczka zielonego jest dziennikiem długości całego słowa. Czyli to.
Czyli to jest pierwiastkiem. Skoro to jest najkrótszy okres w ogóle, to wiemy, że skoro nie ma krótszego okresu, to tym bardziej nie będzie krótszego pierwiastka. Bo każdy pierwiastek jest przecież okresem. Tak, pierwiastek Ok? I teraz to drugie. No to drugie jest trochę trudniejsze. I ono wynika z czegoś, co warto sobie zapisać, czyli z lematu o okresowości. Ładna nazwa. I też jest całkiem sensowna. W ogóle te lematy sobie warto zapisywać, bo one są dość mądre i trudno na nie wpaść samemu. Jak brzmi ten lemat? Aż zapiszę go innym kolorem, na czerwono. Będzie sobie później piszę to Jeżeli słowo S, to przy okazji mamy. Ma dwa okresy. A i B. Oczywiście A i B to są długości tych okresów, tak? Które spełniają A plus B mniejsze równe długość słowa, to słowo S ma też okres NWD za i B. Czy to jest zrozumiałe, co napisałem na razie? Nie dlaczego to działa, tylko czy to jest zrozumiałe. Jak możemy podzielić okres? Chodzi mi o to. Dobrze, to w takim razie narysuję to w ładny sposób. Okej, długość. Dobra, nieważne. Tak, tak, to jest długość. Dobra, to nieważne. To wtedy mamy, chodzi o to, mamy dwa okresy. Taki i powiedzmy jakiś zielony. Taki. To mówię, że będzie też miał taki czerwony, równy największemu wspólnemu dzielnikowi tego słowa. Czyli jakiemu mniejszemu. To jest może nieobecne. Tam gdzie wszyscy są. Wszyscy są. Dobra, tak, trzymaj. No i czemu to działa? No to może narysujmy to sobie na przykładzie, albo sprawdzę, czy tam on to udowodnił, bo to jest dobre pytanie. W sensie, bo to widać intuicyjnie, ale dowodu na to nie ma. Ewentualnie będziecie musieli mi zaufać. Intuicyjnie zapytałem.